wabwino wa lero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Blessings Chireuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko ama Africa ndi dziko la China. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamakambe mosinjirira nkhani zokhudza maulendo akunja a mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe lopereka ngongole la NIF lati boma likufuna kuonjezera ndalama za thumba la ngongole la NIF kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029. Takulandirani unkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko ama Africa ndi dziko la China. Dr. Chakwera wafika ku China lolemba chakummawa potengera nthawi yakuno ku Malawi. President Chakwera walandiridwa ndi wachiwiri kwa President wa dziko la China Han Zheng. Tili ndi zambiri mlipoti ili. President Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ni Madam Monica Chakwera afika kuno ku China cham'ma 9 koloko lolemba potengera nthawi ya ku Malawiko. Atangofika kumene komwe azikhala pa msonkhano menewu, President Chakwera ananyamuka kukakumana ndi wachiwiri kwa President wa dziko lino la China Han Zheng. President Chakwera mawu ake anayamikira dziko la China chifukwa cha ubale omwe anati kunkanukula ndipo umaoneka ngati wakalekale kwambiri. President Chakwera wati akukhulupirira kuti msonkhano wa atsogoleri omwe uchitikewu uperekanso mwayi watsopano kuti ubale wapakati pa Malawi ndi China ukule kuposa pamene uli pano. Mmawu ake wachiwiri kwa President wa dziko la China Han Zheng ati ndi wokondwa kukumananso ndi President Chakwera atakumana chaka chatha pomwe anabwera pa chionetsero cha malonda. President Chakwera akuyembekezeka kukumana ndi President wa dziko lino la China lachiwiri. Kuchokera kuno ku Beijing mdziko la China, ndine Chiyembekezo Kapata Moyo. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi ati akambirana ndeni nyumba zomwe anazilamula kuti azigumule kamba kakuti ndi zakale komanso sizikukongoletsa mzinda wa Blantyre. Dr. Usi afotokoza izi atachita zokambirana mkachipinda komata ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre komwe zinadziwika kuti kwa zaka 10 zapitazo iwo akhala akulephera kugumula nyumbazi kamba kuti eni ake anakatenga ziletso ku khoti. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mulipoti ili. Kuyambira pomwe Dr. Michael Usi anawasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, akhala kuyendera ntchito zosiyanasiyana za chitukuko mdziko muno. Lero anabwera kuno ku Blantyre City Council komwenso anali ndi mkumano ndi akuluakulu omwe amagwira ntchito ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre. Imodzi mwa nkhani zomwe akambirana akuti ndiyokhudza kugumula nyumba zomwe anazilemba kuti nzosanera kupezeka mu mzinda wa Blantyre. Pali zambiri zimene sizikuchitika bwino, ndiye ukokolo ngati kuchipinda talankhulana ndithu moona mtima aliyense kumvesa kuti nkhaniyi tifuna tipite pasogolo. Yachiwiri imene tinabweretsa ndi nkhani ya nyumba zonyasa zimene zili mtawuni muno, makamaka kulimbi kuziona zimakhala ngati kuti matezo kapena ndagala kuna kuti sisimba ili koma mukutuluka anthu akupanga ndalama, ndiye timanena kuti zili pati. Ndiye tikudziwa kuti nkhani zimene zili ku court akudikira judgment, koma tingali kudikira judgment poti za ku court timazilemekeza. Mafuna ndipase maina anthu onsewo a nyumba zonyasazo. Nkufotokoza kwake mkulu wa Blantyre City Council a Dennis Chinseu ati zokambiranazi zinali zaphindu ndipo zawathandizira kuti athe kugwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Iwonso alonjeza kuti ntchito yoonetsetsa kuti mtawuni ya Blantyre kapena mzinda wa Blantyre ukhala ndi nyumba zooneka bwino ikupita patsogolo. Chimene ndinganene chachikulu ndi chakuti ifeyo ngati khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndife okondwa poona kuti pali ndithu anthu angapo amene akhala akubwera mwaokha ndikunena kuti ine nyumba yanga iyi ndizoona anzanga napita ku khoti koma ndiloleni ndikayambe kukonza nyumbayo kuti mtisachite kufika pokha ngati polimbana. Ndipo pali ndithu ambiri amene apanga zimenezo ndipo kwa ife ndonyadira chifukwa cha chimenechi. Komanso ndinene kuti ngakhale tikudziwa kuti mwina pali chiletso chimene chili ku khoti, sizikutanthauza kuti chiletso chimenechi ndiye kuti mwina ntchito imene isapite patsogolo. Ndiyebe tipitiriza
malingana ndi mangolomera amene atipatsa olemekezeka vice president kuti ibe tikhalenso tikumafikira anthu wandi kuwayankhula mwapaderadera tikukhulupirira kuti nkuthera kukambirana zitithandizira kuti nyumba zonse zimene zisaoneka bwino zigumulidwe komanso zikhale nyumba zimene zingakhale zamakono ndiponso zothandiza kupititsa patsogolo kapena kutukula patsogolo mzinda wathu wa Blantyre. Nzika za mzinda wa Blantyre zikhale zikuyembekeza ndi chidwi kuti zione ngati zokambiranazi zibale zipatso pomwe akonsolo ya mzinda wa Blantyre ayambe kugwira ntchito monga iwo momwe amanenera kuti amafuna kubwezeretsa mzinda kwa nzika za mu Blantyre. Kuchokera kuno ku konsolo ya mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Madam Ella Usi wayamikira amayi a mpingo wa Seventh Day amchigawo chakumpoto chifukwa chotulutsa chimbale cha nyimbo za uzimu chabwino. Mayi Usi ayankhula izi pamwambo okhazikitsa chimbalechi mu mzinda wa Mzuzu. Iwo ati chimbalechi chithandiza kufalitsa uthenga wa mawu a Mulungu kufikira anthu ambiri. Rudoviko Nyirenda wafika ndi ripoti. Chimbale choyamba cha nyimbo za uzimu cha amayi a mpingo wa Seventh Day mchigawo chakumpoto achikhazikitsa ku Grand Palace Hotel mu mzinda wa Mzuzu, kumene mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Madam Ella Usi anali mlendo wolemekezeka. Iwo ati mchimbale cha nyimbo za uzimuchi muli uthenga wamphamvu umene ungathandize kuwasuntha anthu kufika chifupi ndi Mulungu. Spikala wa nyumba ya malamulo wa Catherine Gotani Hara ati nyimbo zimene ayimba amayi a Seventh Day mu chigawo chakumpoto zikhale chida chosintha miyoyo ya amayi ambiri kuti aziona kuthekera kumene ali nako. Zambiri timakonda mwina kumayika zambiri mphamvu zathu kukamba zinthu zo mwina zimene zisanayende bwino zimene zasokonekera and Malawi not just azimayi koma tonse ngati Malawi. I think titenge mphamvu zathu tizika kwa zinthu zimene zili za positive chifukwa mukafuna negative pa chilichonse chimene amapanga munthu negative mungayipeza koma inu musaone negative, look at the positive ya chimene apanga munthu. Mmodzi mwa anthu amene wagula chimbalecho ndi ndalama zokwana 3 million kwacha, Dr. Ernest Kawonga wati amayi ena atengerepo phunziro kuti athagwiritsa ntchito luso ndi kuthandiza kufalitsa uthenga ndi kupeza ndalama. Zinthu za Mulungu munthu lero makonda kupemphera komanso ndikumaona wina akuyesesa ndi azimayi otangotengana, maybe they don't even have anything but they have wanted to sing for the Lord, amuimbire Mulungu, amukweze Mulungu. Kakachepe kama ndinako yathandize kuti ntchito yawo yoyimbayo ipite pasogolo. Mtsogoleri wa gulu la kwayayi Elis Tawe wayamika mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Ella Usi, spikala wa nyumba ya malamulo Mayi Catherine Gotani Hara, akuluakulu a mpingo wa Seventh Day ndi anthu onse amene awapasa support pamwambowo. Kale inu abale anu akuno kumpoto amene ali ku America atakusangalala kuti azimvera nyimbo zimenezi. Amene ali kumayiko akuja madera osiyanasiyana takhala osangalala kwambiri kuti akhale akumvera nyimbo za muchiyankhulo chakwako. Chimbalecho chomwe mutu wake ndi mulenji utuwa muli nyimbo 10 zimene zili mchitumbuka ndi mchichewa. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Catherine Gotani Hara apempha akuluakulu a Synod ya Livingstonia kuti akhale ogwirizana pomwe akugwira ntchito zachitukuko zothandiza kusintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Hara ayankhula izi ku Embangweni m'boma la Mzimba pa msonkhano waukulu wa Synod kumene nthumwi zasankha modereta watsopano wa mpingowo. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mulipotiri. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP yemwe anayimira President Chakwera ku msonkhano wayamikira Synod ya Livingstonia chifukwa chotenga nawo gawo pa ntchito ya minda ikuluikulu yotchedwa mega farms mchingerezi, pamene alima mtedza ndi kupeza ndalama zokwana 68 miliyoni kwacha chaka chino. Apa Gotani Hara alimbikitsa mpingowu kuti uzigawana masomphenya achitukuko ndi mabungwe ena ndi cholinga chofuna kuthandiza kuti miyoyo ya anthu itukuke. Mayi Gotani Hara omwenso ndi spikala wa nyumba ya malamulo wapempha akuluakulu a mpingowu kuti agwirizane.
ine ndimati ngati sinodi azipitiza kukhala ogwirizana chifukwa ife ngati andale timonera pa iwo akakhala iwo sakugwirizana ndili ifenso andale tibalalika fo ine ngati ngakhale ndili wandale ndine memba wa sinodi ndikonoti mu church sizikuyenda nditi naninso ngati wandale ndibalalika koma ndikamaona mmene amagwirira azibusachi akupitiriza kukhala ogwirizana inenso ngati wandale ndikumene umatengerapo chitsanzo chifukwa amenachi timatenga ngati makola athu amene timatenga kuti ndi amene amatithandiza moyo wathu wauzimu. akuluakulu a sinodi anayitananso atsogoleri a zipani amene anafika ku mkumanowo kuphatikizapo a MCP, a UTM, a Ford, People's Party, Democratic Progressive DPP ndi atsogoleri a mabungwe osiyanasiyana. Ajapi Muhango ayamika mpingo wa CCAP chifukwa chochilimika ku ntchito za maphunziro, umoyo ndi ulimi ponena kuti zikuthandiza dziko kupita patsogolo. Koma anatitana kuti tibwere kuno, anatitana mtsogoleri wathu Professor David Mutharika, President Obama kuti azakhale nawo. Izi sutamba lero chaka amatitana kuti tibwere choncho President anaona kuti ine ndi timu langa tizawayimirire pa mkumano umenewo. Poyankhula pa msonkhano moderator amene angomusankha kumene wa mpingo umbusa Jairus Kamisa wati aonesetsa kuti mu mpingo mukhale mgwirizano ndi kulimbikitsa chitukuko. Apa mbusa Kamisa wapempha akuluakulu ena kuti achepetse ndale mu mpingowu ndi kulimbikitsa ntchito zimene zibweretse pamodzi sinodi ya Livingstonia. Iye wati satsekerera aliyense osokoneza mpingowu amene amachita za ukazitape, ugogodi ndi unthira kuwiri kuti zolinga za mpingowu zotumikira anthu zikwaniritsidwe. Mpingowu wachita mkumanowu pamutu woti kupembeza Mulungu mu uzimu ndi choonadi. Hassan Piri, MBC, Mzimba. nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyenditonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko ama Africa ndi dziko la China. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamakambe mosinjirira nkhani zokhudza maulendo akunja a mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe lopereka ngongole la NIF lati boma likufuna kuonjezera ndalama za thumba la ngongole la NIF kuti zifike pa 450 billion kwacha kufika mchaka cha 2029. Sompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozimira pale ufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wozimira pale Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamasinjirire nkhani zokhudza maulendo a mtsogoleri wa dziko lino akunja, ponena kuti onse omwe apita ku China ali ndi gawo loonetsetsa kuti dziko lino lapindula pa msonkhano wa China ndi Africa. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamuloyi Richard Chimwendo Banda anena izi poyankhapo pa zomwe phungu wa dera la Blantyre City West Asamia Suleiman ananena kuti boma laononga ndalama pa ulendowu. Achimwendo atsimikiza kuti dziko lino silingapindule ndi ndalama za thandizo komanso ntchito za malonda ngati boma silimatumiza anthu oyenera ku misonkhano ikuluikulu monga msonkhano wa China ndi Africa. Achimwendo Banda akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Trust Office. Boma ndi lalikulu kwambiri. Panopa kuli mkumano wa boma la China
ndi maiko onse aku Africa. Mapresident onse aku Africa ali kumeneko ndi maboma wawo. Ndipo boma la China timalumikizana nalo mu zinthu zambiri, maphunziro, malonda, zomangamanga, zaulimi. Ndiye kuti popita kumene kuja sakukakamba chinthu chimodzi, mukuyena kukakambirana zinthu zingapo. Ndiye kunduna wa zachuma kumene amapanga mapulani, economic planning, amapanga mapulani kumene kuja pamodzi ndi anzawo finance. Koma siwokhawo amafunikanso atenge akadaulo wena ochoka ku nthambi za boma zochuluka, za umoyo, za malamulo, komanso atengeza maphunziro, atengeza ulimi, akatengana anthu amene aja kupita kukagwira ntchito. Ndiye kuti chimene amakaomba kumene kuja kuchibweresa kuno ku Malawi chimakhala chinthu chothandiza dziko la Malawi. Ndiye kuyima nyumbamu kumanena kuti ayi mwaononga ndalama, we mukupanga mwakuti mpanga mwakuti, zimaoneka ngati zochukitsa munthu kapena zokoma kuziva mkati. Koma boma silima palokha, palibe boma limema palokha, timakhala mu dziko lodalirana ndi maiko ena. Ndiye chifukwa chimenecho timapitanso kwinako kuti tikagwirenso ntchito ndi anthu enawo. Komanso sili ngati ntchito za dziko la China tingapite anthu aunduna umodzi. Tikati summit ndiye kuti kumakhala ma themes kapena miti yokambirana yosiyanasiyana. Ena akambako za maphunziro, ena akambako za ulimi, ena akambako za malonda, ena akambako za mamangidwe, ena akambapo ngakhale za chuma zimene. Zonsezi ndiye kuti mukuyena kutenga akatswiri osiyanasiyana, ogwiranso ntchito osiyanasiyana, amene ndi Amalawi. Sikuti zinthu zizimakhalisa adazike mmapulani, adazika mmapulani, komanso sizidayambe lero, zidayamba kalekale zaka zapitazo ndimene maboma amayendetsera. Bunge lopereka ngongole la NIF lati boma likufuna kukuza ndalama za thumba la ngongolezi kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029. Mkulu wa bunge la NIF Humphreys Mjetseni ndo ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe cholinga chake unali kuona mmene ntchitoyi ikuyendera. Mjetseni anadandaula ndi magulu ena anthu omwe akukanika kubweza ngongolezi, ndipo ati mchitidwewu ukubwenzeretsa mbuyo zolinga za ndondomekoyi. Malinga ndi mkulu wa NIF Humphreys Mjetseni, masomphenya ofuna kukuza thumbali ndi amtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Mjetseni ati izi zithandizira kuti ndondomeko ya zachumayi ithe kupindulira aliyense mdziko muno. Thumbali lakhala likukwera kuchoka mchaka cha 2020 pomwe inali ndi ndalama zokwana 20 biliyoni kwacha kufika pafupifupi 129 biliyoni kwacha, koma masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino ndi oti thumbali likhale ndi ndalama zokwana 450 biliyoni kwacha pofika mchaka cha 2029 kuti miyoyo ya Malawi itukuke pachuma. Mjetseni anauzanso olemba nkhani kuti boma lakhazikitsanso ndondomeko zina za ngongole kudzera ku NIF zopanda chikole kuti zithe kufikira anthu omwe ndi ovutikitsitsa. Komabe iwo ati pomwe Achakwera pamodzi ndi boma akuyesetsa kuyika ndondomekozi zoti zivule Amalawi mu mphawi ndi kusintha miyoyo ya mzika za dziko lino, pali kagulu kena ka anthu komwe kakukokera masomphenyawa m'mbuyo pokanika kubwenza ngongole mu nthawi yake. Pali kusokonekera kwa mauthenga, anthu ena akumaganiza kuti boma lidakhululuka ngongole ndiye chifukwa chake asabweze, koma tikutsindikiza mtundu wa Malawi mobwereza kuti boma sidakhululuke ngongole, ndipo Malawi aliyense abweze ngongole zimene ziza. Amene adatenga ngongole ku NIF abweze, kuti ena atengekonso ngongolezi. Ndipo ngati pafikepo vutitsitsa kuti munthu yonse akufuna kubweza, ndiye kuti tichita mwandondomeko kufika mpaka namwina polanda ndithu katundu amene iye adapereka ngati chikole ku ngongole imeneyi. Msonkhanowu unayitanitsa mafumu, makhansala, aphungu ndi adindo ochokera m'madera omwe anthu adatenga ngongolezi akuvuta kubwenza, zomwe ati zikuchedwetsa ntchito zina zachitukuko komanso kuthana ndi umphawi. Ngakhalezi zili chomwechi, bungweli lakwanitsa kutolera mlingo wochuluka wa ndalamazi m'dziko muno. Asenior Chief Masumba Nkhunda amboma la Lilongwe ati ayisetsa kulimbikitsa onse omwe ali ndi ngongole zomwe adatenga ku bungweli kuti abwenze pofika mwezi wa Okutobala chaka chino. Naye phungu wa dera lakumwera chakunzambwe kwa boma la Lilongwe Ajini Sendeza ati pakufunika anthu amvetsetse cholinga cha thumba la ngongole la NIF komanso kubwenza ngongolezi mu nthawi yake. Ndiye tifuna kuti uthenga umene tatenga lero pano tibwerere nawonso kumudzi kuti a president a dziko la Malawi pofuna kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi komanso kuti akwere pa chuma komanso aphunzire ulimi wabwino komanso kuti ulimi ubwerere mchimake, pafunika kuti tigweretse ntchito thumba la ndalama za NIF zimene iwo apereka zowonjezeranso 1 billion kwacha. 1 billion Malawi kwacha imeneyi tifuna kuti nafenso tipeze, kuti tipeze tikaphunzitsa. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la NIF, ndalama za ngongolezi zakwanitsa kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 500,000 mu zaka zitatu kuchoka pa 180,000
kuchokera mchaka cha 2020. chigawo chakumpoto akuti chikuchita bwino pa nkhani yobwenza ngongole kusiyana ndi zigawo zonse mdziko muno. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Chipani cha UDF chati zokonzekera zonse za msonkhano wake waukulu odzasankha adindo atsopano a chipanichi omwe udzachitike kuyambira pa 2 mpaka na pa 3 Oktoba chaka chino zikuyenda bwino. Wapampando wa komiti ya msonkhanowu Mayi Aisha Mambo Adams ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Chipani cha UDF chati zokonzekera zonse zokhuza msonkhano wake waukulu omwe cholinga chake chachikulu ndi kusasankha adindo atsopano a chipanichi zili mchimake, ndipo msonkhanowu uzachitika kuyambira pa 2 mpaka pa 3 Oktoba chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Wapampando wa komiti yayikulu yomwe ikuyendesa msonkhanowu Mayi Aisha Mambo Adams anati ndalama zokwana 140 million kwacha ndi zomwe azika padera kuti zidzagwire ntchito pa msonkhanowu. Mayi Adams anati ndalamazi zikuchokera kwa mamembala a chipanichi komanso abwenzi a chipanichi. Mayi Adams anati achinyamata komanso amayi omwe akufuna kuzapikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana a chipanichi akuyenera kuzapereka theka la ndalama zomwe anthu akupereka pofuna kuyima nawo m'maudindowo ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti achinyamata komanso amayi akutenga nawo maudindo akuluakulu ku chipanichi. Zitutapanga pofuna kuonetsetsa kuti mchipanimu tikhale ndi atsogoleri achinyamata komanso azimayi. Monga tikudziwa kuti anthu ambiri amene achuluka mdziko muno ndi azimayi komanso achinyamata amene atenge mbali kwambiri muzisankho zimene zikubwera. Ndiye tikaonetsetsa nkhani za anthu amene wawa zimakhala zodandaula kuti ife ndalama zathu zochepa tilibe zotiyenereza. Ndiye sitikufuna kuti mzimayi aliyense kapena nyamata aliyense adandaule kuti alibe chomuyenereza kuti atenge mpando mu chipani cha UDF. Msonkhano wosasankha adindo akuluakulu a chipani cha UDF uzachitika pamene chipani cholamula boma cha MCP chinachititsa kale msonkhano wake waukulu mwezi watha. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe lomwe limayang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports lapempha makampani kuti agwirane nalo manja pa mpikisano othamanga otchedwa Blantyre 42.195 km race omwe uchitike kumathero a sabatayi. Polankhula ndi MBC, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli Dr. Henry Kamata wati makampani akuyenera kutenga mbali kuti masewerowa apite patsogolo mdziko muno. Moyo wa sports, moyo womathamanga womalumphalumpha ndi moyo wabwino chifukwa umalimbitsa thupi komanso umatipatsa moyo wathanzi. Chachiwiri ndikufunanso kudziwitsa azathu amabungwe komanso makampani kunena kuti ngati tingatukule masewero mdziko lathu linoli, mabungwe ndi makampani agwepo tithandizane ndi boma popititsa patsogolo nkhani ya masewero mdziko lathu linoli. Chaka chinochi zothamangaku kuli magawo atatu, pali imene tikuti full marathon ya 42 yo, komanso kwa hiyo amene sangakwanitse pamene popo tili ndi 10 km komanso tili ndi 5 km. 10 ndi 5 km idzakhala pa stadium, pameneno ya 42 idzakhala yozungulira mu mzinda wa Blantyre. Komanso pamwamba papo pali zina ndi zina zoti anthu adzapange kaya zomathamanga mpikisano yomalowa musaka umapikisana jetimati tug of war kukokerana chingwe ndi zina zosiyanasiyana zimene zidzakhalapo. Komanso kwa zathu amene amakonda aerobics zidzakhalaponso zimene zonse kulimbitsa thupi, magazi ayenda bwino thupi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko ama Africa ndi dziko la China. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamakambe mosinjirira nkhani zokhudza maulendo akunja a mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe lopereka ngongole la NIF lati boma likufuna kuonjezera ndalama za thumba la ngongole la NIF kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029.
munali ndine Blessings Chileuka, mawa wabwino.